Nakakita kayo kadin iti kalaat apan nakubukal tinapigsa nga angin nga agrikrikos iti daga uno ti swirling dust no nakaro ti kinabara uno kinapudot ti panawan. Kapadak ni daytoy iti tornado. Amon iti report ni Dayan Monica Tukay. Makita iti daga ti kasla a miniature tornado nga agpuspusipos nga agibagbagkat iti tapok akas la forma ti alipuspos akila at matlang mapukaw. Idi Hulyo 27, nakita daytoy a weather phenomenon iti maysa a pagadalan iti Kawayan City, Isabela. Sakbay ti bagyo Akiapo, anang itunda iti panakakigtot ken buteng dagiti nakakita nga estudyante. Sumugmamanupay a pasamak ti record iti napalabas atawan. Sadyay Cagayan de Oro, Tacloban, Lapu-Lapu City, Cebu, ken makilala Cotabato. Maawagan daytoy a dust devil. Ti dust devil ket basit akita ti alipugpog a may lasinan babaan iti panagtayak iti tapok, ngay bagkat ti angin a nabukal gapo iti nakaro a pudot ti daga. No napartak nga agpangato ti napudot nga angin, ken mangrugin nga agtayak, agsusop daytoy iti tapok a naurnong iti daga. Ti gaga nga a diametro iti dust devils ket 10 feet aging ga 300 feet, nga adaan average height a 500 aging ga 1,000 na feet, nga agpaut lang iti sumagmamano a minuto. Maporma ti dust devil no nakaro ti pudot ti init iti daga. Umasngaw ti napudot nga angin a may nayon iti nalamiis nga angin, amang itonda iti bilag a rason iti panagtayak a naawagan iti vortex. Pumigpig sa ti vortex a nabukal, ket igupan na pauneg ti tapok, darat, bulbulong, kinda dumapay a nalagan a rugit, manipot iti daga, akila at amapukaw. Ti dust devil kat saan ang mga itunda iti nakaro adadaal iti aglawlaw ken sa likwa, bayat ati alipugpog wenno tornado, kat mabukbukal gapo iti napigsa agruot. Ken kimat iti tangatang, ang mga itunda iti panakadadal ti babalay ken agpaut iti aging gamay nga oras depende iti kinapigsa iti daytoy. Ngem anya kaditi aramiden tayo no adda ti dust devil, saan tayo nga asit ganday toy? Ken siguraduan nga adayo tayo iti nalalagan nga banag a posible amang itunda iti panakapuling ti mata. Kanain tayo alaglagipon at ti dust devil kat saan a tornado a kasapulan a pagdanagan. Ngem napataglatta ti panagridam gaputa kunada garudan basit man mangitunda matlang iti didigra no saan nga amo ti aramidan. Ita amo yun. Baro nga aldaw, baro nga adal.